Bismillahirrahmanirrahim. Lekaran kamari. Hayatuhu tingkahna Rasul wa adu ahwalihi jeung sawareh dedegan Rasul alaihi salatu wassalam. Karena bukti Nabi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi eta pangalusna manusia. Naona khalqon ciptaanana abadal wajhi panggodasna wajah hasanal pami alus cangkem mulut azimal hamati ageng sirahna soltal jabini naon lesang pelipisna azajjal hajibaini lega tarangna azimal jabhati gede naon aid jabhahnya tarangna oke. Ahdabal aspari hideung rambutna ada ajal aina ini cureulek lentik socakna anjala huma tegesna lentik afnal anfi mancung pangambungna hidungna asilal khaddaini panjang pipina kasal lihyati kandel janggotna satnal kafaini gede lebar naon telapak tanganna wal qadamaini jeung keuneung telapak kaki jeung telapak tangan teh gede ablad dhira'aini gede tulang belikat tukang ini keker gitu. Rohbal kitafaini luas pundakna wasi'as sodri anu lega dadana walam yakun jeung teu bukti Rasul bitawili eta jangkung wala bil qasiri jeung teu pendek walam yakun jeung teu bukti Rasul bitawili eta jangkung wala bil qasiri jeung teu pendek sedeng dedegan Rasul memejih khairul umur auza tuha pang alus-alusna perkara teh pertengahan tidak berlebihan tidak oge kekurangan makanya Rasulullah teh naon fi ahsani takwim laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Jadi Rasul itu ahsanan nasi khalqan. Jadi postur tubuh yang paling baik dibanding manusia yang lain. Kalau kita katakan Nabi Yusuf kita mengenal nabi yang paling ganteng maka Nabi Muhammad lebih dari. Kalau kita katakan Nabi Daud suara yang paling merdu maka suara Rasul lebih merdu. Kalau kita katakan Nabi Musa yang paling kuat, maka Nabi Muhammad adalah Nabi yang paling kuat. Kenapa? Karena Rasulullah itu adalah penggabungan seluruh dari para
para nabi, rek kasepna, rek kuatna, rek bageurna, rek solehna, rek imana, semuanya kumpul tumplak di siapa? Di Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena Rasul itu khatamun nabiyyin, penutup para nabi. Jika umpamana lamun lamun es campur gitu kan, aya jeruk, ada kolang kali, es buah tuh ada naon ngaranna teh, aya apelna, aya ulah ngelay tuh deh, ngelay ini pangtung-tung atau pang-ngeunah, pang amis-amis. Jadi susu nate kan tumplak dihandap susu nate kan, di susu bodas nate. Wah, kongko eta. Makanya pangeunah-ngeunah. Jadi Rasul pun seperti itu. Semua itu ada di Rasulullah. Wakana jeung bukti Rasul hasana sauti. Wakana jeung bukti naon sya'ruhu rambutna Rasul rajlan eta meujih. Rajlan eta meujih atau rajlan teh bergelombang, ombak banyu. Apa ombak banyu itu? Jadi tidak terlalu kritik, tidak oge lempeng. Jadi rambut Rasulullah tidak ika, henteu lempeng, tapi bergelombang, ombak banyu. Meujih lah pokoknya. Wa kana jeung bukti Rasul hasana sauti eta pang alusna sora. Wa kana jeung bukti Rasul hasana sauti eta alus sorana. Ya blogu anu nepi naon sautuhu, ya blogu anu nepi naon sautuhu suantenna nabi. Hai sulaya blogu sakira-kira tenepi hu ka jalma naon sautu ghairihi suara salianti nabi. Hai sulaya bulugu sakira-kira tenepi hu ka jalma naon sautu ghairihi suara salianti nabi. Jadi suara nabi itu memiliki oktav yang sedang. Kan oktav itu ada yang bersifatnya bass, ada yang bersifatnya naon. Jadi suara teh kan aya anu melengking, aya anu anu ngebas gitu. Itu suara yang paling bagus oktavnya itu adalah suara Rasulullah. Dia kan aya suara jalma teh kadang-kadang teh agem gitu. Assalamualaikum. Terlalu. Nah, ini gitu kan. Ini suara teh senajan ngomong sageundeung kana ceuli mun awe keur ngamuk teh. On kan ceuli teh ceuli teh kana ceuli teh. Suara Rasul tidak seperti itu. Suara Rasul itu suara yang apa namanya? Oktavnya tuh sedang. Jadi oktav sedang itu kan gini. Suara ya blugu sautun nabi la ya blugu sautu ghairihi. Suara nabi sampai kepada telinga seseorang walaupun suara orang lain tidak sampai kepada telinga orang tersebut. Karena suara itu bergantung kepada hembusan angin. Jadi suara itu ada yang bisa masuk ke dalam ke dalam sela-sela angin. Ya yang kieu? Ada lagi yang dinamakan dalam suara itu ada namanya suara ultrasonik. Suara ultrasonik itu tidak terdengar yang terdekat tapi karena jauh kadang. Itu bukan mitos, bukan mistik. Bukan mistik itu. Itu adalah apa? Logis. Seperti suara apa? Seperti suara gajah. Ternyata setelah diteliti, suara gajah itu bisa didengar dalam radius 10 kilo tapi di deukeut nama teh kadang. Dan itu hanya bisa didengar ku balada sorangan. Kenapa bahasa dengar balada sorangan? Kenapa telinga gajah sering mengangkatkan? Itu sedang mendengar suara pertolongan dari teman-teman. Kalau kita mendengar sesuatu tidak terlalu terdengar, maka sok aya kieu tah. Tah ieu kan mempermenam supaya suara yang terbawa oleh angin itu karena dinding leungeun. Ini kan fungsinya untuk menyerap suara. Maka kalau beki gede ceuli, beki rebing ceuli, maka lebih bagus ngadenge. Nah, itu suara Rasul itu oktavnya oktav yang baik gitu. Dia tidak ngebas. Lamun ngebas itu kan suara teh jiga kieu. Kalau suara ngebas dia terkena angin itu akan terhalangi oleh angin. Suara ngebas. Atau ada suara terlalu melengking, jadi leutik ibaratnya seperti jarum. Jadi nyocok kena celit melengking. Seperti suara jangkrik. Karena celit teu geunah kadang-kadang kan itu. Nah, itu namanya jenis suara. Sedangkan suara Rasulullah itu adalah suara yang apa?
yang ketika telinga orang suara orang lain tidak terdengar ke telinga orang, tapi Rasul terdengar. Wakana jeung bukti naon dohikuhu ketawa na seuri na Rasul atabassumu eta atabassuma eta tabassum. Tuh tabassum teh senyum manis, senyum simpul. Ini Rasul mah tara jula kata wah terus gitu kan. Tara oge cengengesan hehehe tara. Jadi kan ketawa itu ada berapa? Ada setidaknya ketawa itu ada 3 tipe. Seberapa? 3. Satu namanya dohak. Dohak itu tertawa dengan keras, tapi tidak terlalu keras. Wah, aya tertawa yang namanya terbahak-bahak, kokoha. Nah, itu nepi ka aya gini, seuri nepi ka gugulingan jalma. Nah, itu kokoha. Itu yang mantak yurisu ala kaswatil qalbi. Anu matak ngakibateun kana teu hate. Hanya kan seuri itu ya ketawa terbahak tapi ya biasa, dia tidak ada ekspresi gestur tubuh, tidak ada, hanya tertawa saja. Colak kata gitu. Ada yang tertawa sampai nyeri beuteung teh gini. Nepi ka gugulingan, nepi ka teu sadar, nepi ka pae manehna. Asa seuri gini pae gitu. Nah itu namanya kokoha. Tapi Rasul tidak seperti itu. Rasul naon? Wadohikuhu at-tabassum. Jadi tertawanya Rasul itu tabassum, jadi senyum simpul. Jadi tersenyum. Untuk sampai naon? Jadi ada kan tertawa, dia tertawa memang, tapi tertawanya itu tidak mengundang sesuatu hal yang ngageuleuhkeun gitu. Nya saya ngagamarkeun atuh. Pokoknya tertawanya Rasul itu tidak sampai kokoha, tidak sampai naon tertawa terbahak-bahak, hanya tertawa sampai sampai tidak mengeluarkan suara yang begitu keras. Itu kan ada seuri anu memang bener-bener seresep nempok. Kan diurangi gitu di manusia biasa ada kan ketawa itu yang merindukan gitu. Kangen seurina gitu. Ini di tempote seuri teh alus eta. Aya kan seuri teh anu nepi ka keur seuri peureum. Beres seuri jalma. Anu nepi ka peureum eta teh. Jadi pas beres seuri teh ditempo sama jauh. Soalnya gitu kan. Rasul tidak seperti itu. Makanya maha sempurna dalam segala bidang, segala aspek Rasul. Wakana jeung bukti naon masihu lempangna Rasul takafuan eta anu tegap. Wakana jeung bukti naon masihu mapahna Rasul takafuan eta anu tegap. Ieu tegap Rasul. Mapahna henteu lehot, henteu letoy, lemah, lesu, lunglai. Tegap gitu kan. Kan nama kaya Rasul yan hatu eta turun Rasul min sobabin ti uluhur. Kan nama kaya Rasul ya kan nama yan hatu kaya turun Rasul min sobabin ti luhur, di tempat anu luhur. Jadi tegap langkahnya itu seperti kakinya itu menghentak bumi, seolah-olah Rasul turun dari tempat yang katakan lamun lempang di tempat yang datar dengan berjalan di bawah tangga, nurunin tangga itu beda. Kalau turun tangga itu kan hentakannya lebih kuat karena posisi dari ngangkat kaki yang awal ke pijakan yang setelahnya itu tinggi. Maka berjalannya Rasul seperti itu. Jadi hentakan nanti menuramakan kadang-kadang lempang teh nepi ka tapake teh ka ciri gitu. Bakat leuleus. Rasul tidak seperti itu. Sampai kan ada di Mekah itu tapak kaki Rasulullah. Itu hentakan tapak kaki Rasul itu sangat kuat. Karena bukti Rasul ida iltafata di mana-mana ngalieup Rasul iltafata ngalieup Rasul bijami ibadanihi kusakabeh awakna Rasul. Karena bukti Rasul ida iltafata di mana-mana ngalieup Rasul iltafata tah ngalieup Rasul bijami ibadanihi kusakabeh awakna Rasul, badanna Rasul. Jadi Rasul itu ketika dipanggil itu nengok itu lain hanya wajahna wungkul, tinggal digarepna. La biwajihi wahdah, lain ku wajahna wahdahu bari sahijina wajah. Jadi urang makan gitu.
Dek, woi, nah ini kan Rasul mantep, saking sopan Rasul gitu. Bisa, emang gitu. Tikus. Emang di dia ada tikus? Di mana? Dia kan ayam. Ayam. Kecuali sate lah. Kok kecuali sate sih? Kau sate? Kau sate? Bisa Bagus. makan mahito. Iya. Makan sakit. Jadi Rasul mah ngalieu teh sadayana. Dan itu secara etika pergaulan itu kan sopan gitu. Jadi dipanggil teh ulah ngalieu teh beungeun we unggul. Jadi itu menandakan bahwa memang Rasul itu adalah ahsana khuluqan wa ahsana khalqan. Paling halus akhlakna jeung paling halus naonna dedeganan. Jadi kesempurnaan pemberian dari Allah baik itu fisik ataupun non fisik, baik itu materi ataupun imateri yang diberikan kepada Rasulullah tidak menjadikan Rasul sebagai manusia yang sombong. Justru kesempurnaan yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah itu menjadikan Rasul menjadi apa? Menjadi besar rasa syukurnya kepada Allah. Dan itu yang harus kita lakukan. Ketika kita mendapatkan sesuatu yang lebih dibandingkan yang lain, bukan menjadikan kita sombong, justru menjadikan kita tawadu. Kenapa? Karena rasa terima kasih, rasa bersyukur kita kepada Allah lebih besar. Jadi beda rumus manusia dengan rumus Allah beda. Rumus agama dengan rumus non agama beda. Kalau secara rumus tanpa agama, makin banyak kelebihan, makin banyak keunggulan yang diberikan oleh Allah kepada kita, maka makin banyak rasa percaya diri kita. Bagi sombong orang. Itu yang sifat manusia tanpa agama. Kalau dengan agama justru makin banyak kita mendapatkan sesuatu, makin banyak kita tunduk kepada orang lain, terutama kepada Allah. Wa ibadur rahmanil ladzi yamshi fil ardi hauna. Tanda-tanda ibadur rahman, hamba Allah itu adalah orang yang berjalan dengan nunduk. Maksudnya dengan nunduk itu apa? Karena dia banyak bersyukur kepada Allah, ngahinakeun diri. Nah itu kan tergantung kita mau pakai rumus yang mana. Ya kan Allah orang diberi naon dina segi dergan we laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dibandingkan monyet mah kasep keneh bro. Ya kan kita itu seperti itu. Maka apapun yang kita dapatkan, sebanyak apapun yang kita dapatkan, kalau tidak dihadapi dengan tidak kita sikapi dengan iman, maka akan timbul sombong, ujub, takabur, riya, sum'ah dan lain sebagainya. Yang kita dapatkan akan menjadi penyakit hati. Tapi kalau yang kita dapatkan kita tampak kunaon, kita terima dengan ridho, dengan ikhlas, dengan syukur, dengan ibadah kepada Allah, ta'abbud ka Gusti Allah, maka apapun yang kita dapatkan itu akan berbuah manis, yaitu syukur dan sabar. Begitu Rasulullah dengan segala bentuk keistimewaan, kesempurnaan yang diberikan oleh Allah kepada beliau tidak menjadikan itu semua jadi ajang pamer, ajang sombong, ajang takabur. Justru ngajadikeun naon? Anjeunna leuwih tawadu. Karena ngerasa diri lebih naon, lebih sampurna, ngerasa diri lebih baik, tapi kasampurna itu hanya milik Allah. Kunaon? Kanat bukti naon ar-raihatu seungitna Rasul at-tayyibatu eta seungit sifatahu karena sifatna Rasul. Jadi sifatna Rasul. Jadi harum itu jadi sifat. Urang makan seungit itu pada naon? Disipatan. Apa sifatnya? Parfum. Jadi kalau kita pakai parfum kita harum. Kalau tidak pakai parfum sangit gitu. Hangit mau nanti gitu. Tapi Rasul itu apa? Rasul itu kanas ar-raihatu at-tayyibatu sifat aku. Jadi harum itu sifatnya Rasul. Jadi apapun Rasul aik make minyak seungit tawan teu Rasul mah seungit gitu. Sifat urang mah kanaon? Bau hasem. Sifat urang mah pokoknya hasem teu mimitik brol ka alam dunia geus hasem urang. Geus bau kan.
Ya lamun pernah ngajaran gitu urang mah geus tadi boga budak. Ketika naon ketika bro ke alam dunia hanyir. Alabatan hanyir orok, alabatan hanyir lauk. Kenapa ya air ketuban? Hanyir gitu. Urang teh bro ke alam dunia hanyir, oke gede. Budak sanajan kaset, sanajan geus modal mah bau kan gitu kan. Budak leutik. Geus gede bau kelek, bau awak. Jadi sifat manusia itu bau, tapi Rasulullah justru wangi itu jadi sifat. Teu kudu naon, teu kudu make minyak seungit. Keringatnya Rasul itu harum, seungit kesangna Rasul. Nah itu langsung keistimewaan ti Gusti Allah. Wa ilam yamasa jeung lamun jeung sanajan teu make Rasul thayyiban kana parfum minyak seungit. Wa ilam yamasa jeung sanajan teu make Rasul thayyiban kana minyak seungit. Walam yatasaab jeung tara heuai Rasul. Walam yatajassa jeung tara teurab Rasul qattun sama sekali. Qat sama sekali. Wala yatasaab jeung tara heuai Rasul wala yatajassa jeung tara teurab Rasul qat sama sekali. Jadi nya bukan berarti tara teurab. Manusiawi teurab manusiawi heuai ge manusiawi cuman heuai nanti udah wah nepi ka kasedot kabeh nu aya di hareupeun teh. Atawa teurab nu tara Rasul. Akhlaquhu akhlakna Rasul alaihi salatu wasalam. Karena bukti saha sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi eta pangsampurnana manusia. Naonana khulqan dedeganana postur tubuhna. Aya khalqan aya khuluqan, ari khalqan mah postur. Akmalan nasi eta pangsampurnana manusia naonana khalqan jadi tamyiz. Naonana khalqan dedeganana wa akmaluhum jeung pangsampurnana nas naonana khuluqan akhlakna. Wa asmahum jeung pangluasna manusia naonana aklan akalna. Wa asmahum jeung pangluasna nas naonana aklan akalna. Muhibban anu mika cinta lil fuqara'i ka jalma-jalma fakir. Muhibban anu mika cinta lil fuqara'i ka jalma fakir. Rasul itu sangat mencintai orang-orang fakir, bahkan sangat mencintai orang yang menyantuni orang fakir atau yatim, terutama yatim. Kata Rasul, ana abul yatim. Saya adalah bapaknya anak-anak yatim. Ya kan Rasul sampai-sampai menjanjikan ana wa kafilul yatim hakada, kata Rasul. Saya dan orang yang menyantuni yatim itu seperti hakada, sambil Rasul mengangkat kedua jarinya. Jadi Rasul dengan yang menyantuni anak yatim itu seperti dua jari. Tidak ada jarak antara kafilul yatim war Rasul. Jadi orang-orang yang menyantuni yatim dengan Rasul tidak ada jarak. Saking muliana jalma jalma yatim. Kenapa? Karena Rasul pun ya yatim. Yatim teh rek awu bapak rek awu indung, lain yatim piatu mah eta mah bahasa Indonesia. Tidak ada dalam bahasa Arab piatu. Tapi yatim, rek aya bapak, rek awu bapak, rek awu indung. Itu hanya bahasa tambahan dari bahasa Indonesia piatu. Tidak ada dalam bahasa Arab, dalam bahasa agama itu piatu tidak ada. Adanya hanya yatim. Raufan anu nyaahan bin nasi ka manusia. Ditandai dengan sifat Rasul itu adalah rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil mukminin ataupun rahmatan lil muslimin ataupun rahmatan lil arabiyyin atau rahmatan lil lidurriyin, tidak. Rasul tidak hanya mencintai keluarganya, tidak hanya mencintai umatnya, tidak hanya mencintai siapa? Umat Islam saja, tapi rahmatan lil alamin. Jadi rahmat bikin sakabeh alam. Rohiman anu maha asih bihim kaetan nas. Rohiman anu asihan bihim kaetan nas. Layak dobu tara ambek Rasul illa lillahi kecuali karena Allah. Marahnya Rasul karena Allah. Ini lain karena hawa nafsu. Dan itu dicontoh oleh siapa? Oleh Ali bin Abi Thalib.
sifat tata krama, etika, budi pekerti yang tidak dimiliki oleh Rasul itu, oleh Ali bin Abi Thalib itu mendekati etika Rasulullah. Dan terbukti ketika terjadi perang, Ali bin Abi Thalib itu ketika nebas hulu orang kafir, lalu mukanya diludahi orang kafir, sampai-sampai Ali bin Abi Thalib menggagalkan membunuh orang kafir. Ketika ditanya, "Ya Ali, kenapa engkau tidak jadi membunuh orang kafir?" "Awalnya saya marah karena Allah. Saya ayunkan pedang karena Allah. Saya niatkan hembasan tebasan pedang ini karena Allah. Tapi ketika pedang ini hendak sedikit lagi sampai ke leher orang kafir tersebut, dia meludahi saya. Saya takut, niat saya berubah karena apa? Karena nafsu pedah Tuhan." Jadi saking inginnya mukhlisun niat, saking inginnya membersihkan niat. Sampai-sampai Ali bin Abi Thalib, apalagi Rasulullah. Ali bin Abi Thalib saja yang merupakan sahabatnya, keponakannya, menantunya bisa sampai seperti itu, mengayunkan tangan, mengayunkan pedang. Orang bisa deh kalau segitu. Ngambek tapi lain karena nafsu. Sulit. Mana? Ada malah ada gitu. Jadi marah karena Allah, cinta karena Allah, semuanya karena Allah. Dan caranya sebenarnya itu bisa diusahakan. Bagaimana caranya? Caranya dengan tawakal. Caranya dengan naon? Dengan ridho kabeh gitu. Lalu lagi, bagaimana kita tidak marah dengan orang yang membenci kita? Kan sulit sebenarnya. Tapi bukan sulit bukan berarti tidak bisa. Logikanya cara berpikirnya seperti ini. Bagaimana cara kita tidak cakap Rasulullah kan ahsin man sa'a ilaika, berbuat baiklah kepada orang berbuat buruk kepadamu. Pahalana di dinya. Nah gitu kan. Orang bager ka batur. Kunaon kan bager ka batur, nah situ mah ada bager ke orang esok merek. Tak itu letak pahalanya di mana? Itu hanya balas budi. Ya taruhlah, kalaupun ada pahala tidak sebanding dengan pahala yang kita berikan, yang kita dapatkan ketika kita memberi kepada orang yang membenci kita. Dan itulah perbedaan antara Rasul dengan orang lain. Orang lain itu saling memberi. Kalau saling memberi, jangankan manusia, satu oke misalnya. Urang macan tarang ada anak-anak. Sebab balas budi. Gitu kan, kebaikan ke anak lagi mau mata kalau nasi macan, kenapa balas budi? Jadi kalau hanya sekedar kebaikan itu hanya balas budi, itu tidak menjadikan pembeda agama Islam dengan agama yang lain. Justru hadirnya Rasulullah, kesempurnaan akhlak Rasulullah diantaranya adalah ahsin man sa'a ilaika, berbuat baik kepada yang berbuat buruk. Nah kalau kita lagi, kalau orang membenci kita, orang marah kepada kita, siapa yang membuat dia marah? Allah. Siapa membuat dia membenci kita? Allah. Maka kalau itu takdir Allah, untuk apa kita marah? Karena itu. Mana keheul ka urang takdir saha? Takdir Allah. Nah, tinggal pilihan ke kita, apakah kita akan marah balik atau kita mengasihi dia. Kalau kita marah balik, maka bedana antara orang yang itu. Tadi ari ngambek ke batur maksiat. Masih ya. Lalu orang marah deui, maksiat deui. Karena marahnya kita, karena marahnya dia, bukan karena Allah. Maka kalau kita membenci, kalau orang membenci kita, maka orang akan mendapat dosa. Kalau kita balik membenci dia, maka sama dosa kita dengan dia. Lalu apa pembedanya? Maka yang membedakan adalah kita menyayangi orang yang membenci kita. Kita mengasihi orang yang marahi kita. Itulah yang disebut ahsanu khuluq. Pan halus-halusna akhlak. Jadi urang sok bura-bere ka batur, peda batur sok mere ka urang. Eta mah asalul khuluq biasa. Standar. Nah gitu. Orang kafir ge bisa, non muslim ge bisa, satok ge bisa, halal seperti itu. Justru yang menjadi pembeda Rasulullah adalah dia bisa memberikan sesuatu yang baik kepada orang yang berbuat buruk kepadanya. Dan itu bukan hanya isapan jempol, bukan hanya teori, praktek. Kisah Nabi ketika musuh Nabi yang bernama Du'sur. Itu orang yang salah satu orang suruhan Abu Jahal yang sering menjadi orang suruhan Abu Jahal untuk membunuh Rasulullah. Suatu ketika dia sakit, orang yang pertama menjenguk lain Abu Jahal. Justru Rasulullah. Ketika Du'sur akan mengayunkan pedangnya ke Rasulullah. Lalu apa kata Du'sur? Ya Muhammad, sekarang engkau ada tidak membawa apa-apa, saya membawa pedang. Lalu siapa yang akan menolongmu?
Apa kata Rasul? Allah yang akan menolong. Lalu ketika itu duksur kakinya tenggelam karena padang pasir, pedangnya jatuh dan Rasul langsung mengambil pedangnya. Ya, duksur, sekarang aku ada di atas dan kau di bawah dan aku yang memegang senjata, engkau tidak. Siapa yang akan menolongmu? Nah kan itu bisa. Akhirnya dia masuk Islam. Apakah Rasul karena geus gitu-gitu geus remen di naon, remen di musuhan? Bahkan Rasul mendoakan kepada orang yang membencinya. Allahumma hdi biqaumin fa innahum la ya'lamun. Ya Allah hampura, bere hidayah jalma nu keheul ka urang gitu kan bahasa. Karena sesungguhnya mereka tidak tahu, urang kan beda. Ya Allah podakan si eta. Ya Allah si eta beunghar miskinkeun ya Allah. Berapa seperti itu. Maka doa itu adalah kalimat yang baik. Maka berdoa dengan yang baik, Pak. Jangan ulah dicampurkan. Ari doa perbuatan halus. Sedangkan jerona kudu perkara nu goreng. Kan itu bertolak belakang. Ta'arud antara naon? Antara esensi doa dengan isi doa. Banyak orang kudu ngadoakeun halus anu goreng ka urang. Memang kudu gitu. Harus seperti itu. Kalau memang kita ingin memanut kepada akhlak Rasul. Kecuali kalau kita nggak mau mengikuti akhlak Rasul. Walaupun sorbanna lega, walaupun naon ngajina rajin. Ini kisah. Tadi membaca kisah Imam Al-Ghazali. Ya satu ceramah dikirim dari grup. Itu unik. Ketika Imam Al-Ghazali itu adalah imam yang paling cerdas di zamannya. Suatu ketika sholat berjamaah jeung adina jadi makmum. Tapi selesai salam si adina teh sholat deui, namanya sholat muadah, ngabalikan di sholat. Sampai Imam Ghazali ngambek, tersinggung. Nah, mana sholat deui? Nah, sholat di imaman kurang desah, sing Imam Ghazali. Apa kata adiknya? Wahai kakakku, sesungguhnya saya tadi ketika sedang sholat jadi makmum engkau, aku melihat jubahmu berlumuran darah. Darah kan najis. Oleh karena itu saya sholat lagi. Lalu kata Imam Ghazali, saking kesinggungan, mana getih. Tidak ada dalam jubah saya. Apa kata adanya? Yang saya maksud adalah darah hakikat. Selama saya sholat bersama engkau, wahai kakakku, saya tidak melihat engkau berpikir karena Allah. Henteu khusyuk. Anu aya di pikiran anjeun eta adalah masalah fikih. Ternyata itu tebakan yang pas. Jadi Imam Ghazali teh keur salat teh dina raga karek beres ngarang kitab masalah bab fikih dina bab darah. Sampai Imam Ghazali menangis, nanyakeun saha guru anjeun? Urang rek ka guru. Nah, karena apa? Karena kalau tidak dengan ilmu ngaragap diri, muhasabah, tasawuf gitu kan. Yazidu ilma illa bu'dan. Orang yang makin banyak ilmu justru makin jauh dari Allah. Kenapa? Karena tidak disertai dengan muhasabatun nafsi. Itulah fungsinya zikir, fungsinya ngaragap diri. Terugi iya ngadoakeun batur alus terugi. Justru ketika orang batur goreng ka urang rugi manehna. Ketika orang ngadoakeun batur goreng rugi deui. Jadi aya dua zaman rugi. Maka urang hayang teu untung. Keur mah urang teh meunang karugian digoreng ku batur teh. Ditambah deui urang kagoreng manehna, tambah karugian dua kali. Atau mun hayang plus lah minimal. Ketika batur goreng ka urang boga hiji karugi, ya doakeun sing alus manehna urang meunang hiji kaun. Tuh. Nah, untungan orang bisa ngadoakeun jalma nu goreng ka urang. Untungna untung plus. Ngadoakeun jalma nu alus mah geus teu aneh. Lamun kalau kita katakan dengan skor lah, mendoakan orang baik kepada orang baik itu skornya 1, tapi mendoakan baik kepada orang yang buruk itu skornya 2. Gitu. Wayanfahu amman adahu wayasfahu ya'fu ngahampura Rasul. Wayasfahu jeung memberi maaf Rasul amman ti jalma ada anu milaraan
manhu ka rasul, selalu memaafkan orang-orang yang menyakitinya. Makana salagi bukti, makana terbukti rasul, makana terbukti rasul sababan eta nyaci, mencaci, wala pahasan jeung tara mencela, wala la'aban wala la'anan jeung tara ngalaknat. Karena bukti rasul sadidal khaufi eta pang banget nasieun minallahi ti Gusti Allah. Karena bukti rasul sadidal khaufi eta pang banget nasieun minallahi ti Gusti Allah. Karena bukti rasul sujaan eta anu gagah kawian anu kuat. Wah, rasul gagah perkasa. Dulu ada di zaman Nabi itu ada yang paling jago gulat itu Umar bin Khattab. Itu paling jago gulat Umar bin Khattab. Kalau paling jago berburu itu Sayyidina Hamzah. Kalau dalam jago bertumbak itu namanya Wahsi. Kalau dalam jago main pedang itu adalah Ali bin Abi Thalib. Ada yang jago kungfu, saha ngaran dia. Anda ingat jago kungfu. Itu ada yang mengatakan ada yang mengatakan dia perempuan, ada yang mengatakan dia namanya seperti perempuan tapi laki-laki, dan dia menantang seumur hidupnya dia tidak pernah namanya kalah kungfu, juga Jackie Chan lagi. Lalu dia menantang Rasulullah, diajak taruhan kusi itu. Kalau saya menang maka berhenti engkau berdakwah atas nama agama, kalau saya yang kalah maka saya akan masuk Islam. Dengan keajaiban Allah dan kekuatan fisik Rasulullah itu jalma eta cenah ahli kungfu teh ku Rasulullah. Jadi kekuatannya menjadikan dakwah. Jawadan anu bageran kariman anu mulia, fasihan anu fasih. Fasihan anu fasih. Balighon anu baligh teh balaghah teh naon? Balaghah itu kata-katanya selalu mengandung makna lah gitu. Balaghon anu balaghah yukhatibu nganepikeun nabi kulla qabilatin, yukhatibu nganepikeun nabi kulla khalib qabilatin ka setiap kelompok bilisaniha kulisanna eta qabilah. Jadi ucapan Rasul itu selalu sampai kepada qabilah-qabilah. Jadi lisannya Rasul itu seukeut muncak bahasa Sunda mah naon? Saciduh metuk. Saucap nyata. Jadi apapun yang diucapkan Rasul itu selalu didengar dan selalu diikuti. Berkarismatik gitu. Wayuhawiru jeung mahir, wayuhawiruha jeung mahir Rasul hak kaeta kabilah. Bilugotiha ku bahasa atau logatna eta kabilah. Kan logat itu beda-beda. Jalamun nah Rasul selalu apa namanya? La Rasulullah illa bilisani kaumin. Tidak ada satu utusan pun menyesuaikan lisan kaumnya. Nah Rasul itu selalu ketika ke kabilah anu Rasul itu bisa menyesuaikan. Bahkan balagohnya Rasul itu melebihi balagohnya orang itu sendiri. Mun urang manaon? Orang ngomong Jawa orang lebih fasih dibanding orang Jawa itu sendiri. Ngomong Padang. Dan itu katanya keajaiban seperti itu, ma'unah seperti itu ada di Habib Lutfi. Habib Lutfi itu tokoh sentral dalam pertorikohan. Presiden torikoh sedunia itu Habib Lutfi Pekalongan. Itu kalau ada orang Jawa ngomong Jawa, ada orang Batak ngomong Batak, ada orang Inggris ngomong Inggris. Pasena seorang Habib Lutfi. Itu kesaksian langsung di dulur urang. Di dulur Teh Nurul. Itu ketika sowan ka ditu ka Pekalongan ngomong apa lu? Karek assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, mangga lebat. Padahal orang Jawa. Habib Lutfi itu turunan Jawa Arab dan Jawa. Tapi ketika ngelihat mukanya meureun katempo, oh ieu begitu. Bawa salam nanti bau jengkol, oh Sunda cenah. Sunda aja ngomong Sunda. Dan pase, tidak teu kaciri kan beda. Biasanya orang Jawa lamun ngomong Sunda kaciri kan. Itu kaciri abe mah yo, kan gitu. Bebredukan ngomong teh gitu. Bisa nama gitu. Atau Lampung ngomong Sunda. Abi mah tos kaciri deui ngomong Sunda nah iya. Kaciri. Tapi nah itu Rasul seperti itu. Jadi selalu mengikuti lisan kaum tapi lebih fasih daripada kaum tersebut.
Karena bukti Rasul karena bukti saha ashabuhu pirang-pirang sahabatna Rasul layakifuna eta taranangtung sahabat lahu pikeun Rasul. Taranangtung sahabat lahu pikeun Rasul ingda hudurihi nalika hadirna Rasul. Li'annahum karena sanyana sahabat ya'lamuna eta apal sahabat minhu ti Rasul. Li'annahum karena sanyana sahabat ya'lamuna eta apal sahabat minhu ti Rasul karohatahu kana keheulna atawa teresepna Rasul. Karohatahu kana teresepna Rasul lidalika kana eta yaqifuna lahu ingda hudurihim. Tadinya lidalika karena yaqifuna lahu ingda hudurihim. Jadi para sahabat Nabi itu kan diurang kieu. Etika orang kan lamun aya guru atau aya nu kolot minimal nunduk. Lamun leumpang hareupeuna orang tuh tungkul atau cium tangan. Tapi Rasul ngalarang itu semua kepada para sahabat Nabi. Nah awas, catatannya bukan berarti kita tidak boleh menghormati orang lain. Tapi Rasul tegila hormat. Apakah bisa kita katakan sahabat Nabi? Tinggal dibahasana. Karena ashabuhu la yaqifuna lahu inda hudurihi li'annahum ya'lamuna minhu karahata talik. Sahabat Nabi tidak pernah kalau datang sahabat Nabi dia berdiri, atau datang Nabi sedang berdiri lalu ada Nabi mereka duduk. Kenapa? Karena para sahabat tahu Nabi teresepen di gitu. Nabi teresepen terlalu dihormat kalau gitu. Berarti bukan berarti sahabat tidak hormat, tapi Nabi yang tidak mau terlalu dihormat. Dan ini kadang-kadang jadi sebuah acuan. Tunggunan orang cuma cium tangan ka guru. Sabab Nabi gitu. Bukan tidak boleh hormat, tapi Nabi nambung hormat gitu. Tidak terlalu dihormat. Nah, itu perbedaannya. Mu'jizatna Rasul alaihi salatu wasalam. Minha eta tetep tina mu'jizat insa kokul komari ari ngabelah bulan. Hinama tolabat samangsa menta minhu ti Nabi saha Quraisyun urang Quraisy. Dalika kana eta insikokul komar. Hinama tolabat samangsa menta minhu ti Rasul saha Quraisyun orang Quraisy. Dalika kana eta insikokul komar. Wanabul ma'i jeung ngaluarkeun cai min baini asabihi ti antara ramokna Rasul. Jadi pernah mukjizat Rasul, kalau mukjizat Rasul itu mengeluarkan apa? Cai tina ramokna. Pernah juga membelah bulan. Ingdama nalika perkara wa doa nyimpen Rasul yadahu kana tangan Rasul asyarifata anu mulia. Wa doa nyimpen Rasul yadahu kana tangan Rasul asyarifata anu mulia fi ina indina wadah. Fihi anu eta tetep dina eta ina fi ina indina wadah fihi anu eta tetep dina eta ina naon ma uncai qalilun anu saeutik. Jadi Rasul memasukkan tangannya ke wadah yang wadah itu caina saeutik. Lalu seketika dari jari-jari Rasul keluar air untuk memenuhi wadah tersebut. Itu mukjizat. Wa minha jeung eta tetep dina mukjizat taksirul ta'ami ari ngalobakeun dahareun al-qalil anu saeutik. Pernah juga Rasul memperbanyak makanan. Dan itu terjadi pada perang Khandaq. Ketika perang Khandaq itu ada seorang sahabat Nabi kan diembargo. Diembargo tidak bisa apa? Tidak bisa membeli makanan dari luar dan lain sebagainya. Akhirnya para sahabat kelaparan. Bahkan Nabi yang paling lapar. Ada satu sahabat yang punya makanan. Dia ingin memberikan makanan tersebut hanya kepada Rasulullah, tidak kepada sahabat yang lain. Kenapa? Karena daharannya saeutik. Lalu apa kata Rasul? Siniin makanannya, akan saya bagikan ke seluruh sahabat. Itu mahi ke sahabat. Daharan saeutik. Itulah taksirut ta'ani al-qalil. Salah satu mukjizat Rasul. Wa minha jeung eta teh tina mukjizat ibraul mar'i ari nyageurkeun nu geuring. Wa a'dhamu mu'izatihi jeung ari pang gede-gede mukjizatna Rasul Al-Qur'anu eta Al-Qur'an.
Jadi ada mukjizat Rasul kabagi dua, satu mukjizatul sugro, dua mukjizatul kubro. Mukjizat sugro naon? Eta ecek-ecek ngaluarkeun cai tina ramo. Ecek-ecek eta, melah bulan. Terus apa menyembuhkan orang yang sakit, ngalobakeun dahareun dan lain sebagainya. Pokoknya mukjizat seperti itu ecek-ecek. Kecil. Kenapa? Karena semua nabi ada seperti itu. Nabi Musa pernah dan lain sebagainya. Satu mukjizat yang besar yang tidak dimiliki nabi yang lain yaitu naon? Mukjizatul kubra Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah mukjizat yang besar. Kenapa? Alladzi anu ajazat ngelehkeun ladi al-arabu ke orang Arab. Ngelehkeun ladi al-arabu ke orang Arab anil ityani tina ngadatangkeun anil ityani tina ngadatangkeun bi aksori suratin tina ngaringkesna surat mim mislihi ti pantarna eta Quran. Bi aksori suratin ku ngaringkesna surat min mislihi ti pantarna Quran. Kul la ini jitamaat kul bejakeun ku anjeun Muhammad la ini jitamaat lamun kumpul saha al ingsu manusa wal jin jeung jin saha al ingsu manusa wal jinnu jeung jin ala ayatu kana yen ngadatangkeun eta insun jeung jin bimisli hadal Qur'ani kana pantarna ieu Qur'an bimisli hadal Qur'ani kana pantarna ieu Qur'an bimisli hadal Qur'ani kana pantarna ieu Qur'an layatuna yakin moal bisa ngadatangkeun eta insun jeung jin layatuna yakin moal bisa ngadatangkeun itu insun jeung jin bimislihi kana pantarna eta Qur'an walaupun jin dan manusia berkumpul untuk menjadikan satu naon menjadikan bacaan yang melebihi Al-Quran maka tidak akan sanggup. Walau kana jeung sanajan bukti sahabat tuhum sawareh nanu kabeh libadin ka sawareh deui dohiron eta nu dohir. Walaupun berkumpul teh jin didohirkeun ku Allah, manusia didohirkeun ku Allah. Kumpul kabeh ulama-ulama dari kalangan jin dan ulama dari kalangan manusia, orang-orang jenius dari kalangan jin jenius dari kalangan jin itu berkumpul untuk menjadikan satu kalimat dalam Al-Quran, maka la ya'tuna bimisli dzalik, maka tidak akan sanggup untuk mendatangkan seperti Al-Quran. Itulah mukjizatul kubra. Dan mukjizat itu adalah khawariqul adat yang diberikan kepada nabi. Kalau kepada salon nabi namanya irhas. Ada irhas, ada mukjizat, ada karomah, jadi si markona gitu. Si buset serpet-pet-pet. Irhas kepada calon nabi, mukjizat karena nabi, karomah ka para wali, maunah ka mukmin anu soleh, ihanah ka mukmin anu fasek, istidraj ke dalam maka kafir. Jadi ada 6 khawariqul adat. Ari khawariqul adat teh kaluar tina kabiasaan. Diduduk panas teh. Panas secara adat. Kalau diduduk teu panas maka kaluar tina adat, kaluar tina kabiasaan. Namanya khawariq anu ngadobrak karena kabiasaan. Dahar warak teu. Warak biasa. Cek adat warak tapi berarti lamun buka sagala dihakan teh warak. Warak eta khawariqul adat itu. Keluar dari kebiasaan. Maka irhas contoh ketika Nabi dagang ke negeri Syam. Ketika umur 25 tahun jadi Rasul dan acan. Maka ada payung memayung, ada awan memayungi Rasulullah, memayungi Muhammad. Batu dan pepohonan mengucapkan salam. Maka itu bukan mukjizat. Itu namanya apa? Secara definisi bahasa namanya itu irhas. Khawariqul adat yang diberikan kepada calon Nabi. Kalau karomah kepada calon kepada para wali. Kalau maunah kepada mukmin yang soleh, maunah itu pertolongan. Kalau ihanah itu kepada mukmin yang fasek, dia iman, Islam, tapi dia punya kelebihan, yang kelebihan itu entah dari mana. Gitu. Ada lagi istidraj. Nah, itulah akhir dari khulaso jilid kedua adalah menceritakan tentang mukjizatul kubrona Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi handapnya logat lain itu. Lain dalam sholawat.
ila hadrat Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tawusun ila fi tammati hadzal kitab bil khulasan Rasul Raslisani Tanfil Murabil Afadil Ustaz Umar Abdul Jabbar wa nafa'ani min ulumi wa nafa'ani naf'an mubarakan bidnillahi bismillahirrahmanirrahim Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah ya rabbal alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'abi kafi masidah ya rabbana lakal hamdu kama yaqul jalil karim adil sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin Allahumma ighfir lana Allahumma ighfir wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Allahumma rafa'na darajatana Allahumma rabbin fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna allati yanfa'una rabbi faqihna wa faqih al-maqrabat lana bidina Allahumma rabbin fa'na husna ila fi infa'i hadzal kitabil khulasah bi ta'lifi hadza Umar Abdul Jabbar wa nafa'ani min ulumihi wa nafa'ani min karamatihi wa nafa'ani min unatihi naf'an mubarakan li dinillahi bisabilillah rabbil alamin Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan amin bi ilmin nafi'in bil ilmin nafi' bil mubarakan fisabilillah rabbil alamin Allahumma rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allamtana hadzal kitabil khulasah bi nuril yakin alimna alladzi yanfa'una wa rabbi faqihna wa faqihna wa qarabatina fid rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Seperti khulasoh jilid keduanya akhlak khulasah ketilu akhlak tilu